Okay. Kɛ afahyɛ bii. Ayitɛ nɔ ji Owula Mampɔŋ Kai. No, Mampɔŋ Kai kɛ Adɔte Akabi hewalɛ enyɔ. Ni ji Adɔte Akabi eba marry Tungba bi nɔ mli. Okay. Ni lɛ Ayitɛ ekɛ Mampɔŋ yoo hi shi. Yoo, kɛ okwɛ wɔ Ga history, aloo Ga Dangme history dua, Mampɔŋ gbɛkɛ ni jɛmɛ fɛɛ nɔ naa fɛɛ, taflatsɛ, amɛfa nɔ wɔ Ga. Okay. Ejaakɛ hewalɛ ebabote mli. Yoo, ofainɛ yɛ heshibaa mli. Kɛ akɛɛ Nii Koo Lai, baa, mi nɛkɛ soro bɔ ni minu nii ko ma shi. Ni tibiri ni yɔɔ mli, ni kɛ awie ji, ofainɛ. Wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmimɛi onukpai, mɔ fɛɛ mɔ yɛ bɔ ni lɛ enyɔ ekaseɔ nii yɛ. Shi ŋmɛlɛtswaa lɛ kɛ onyɛfo shi yɛ, onaa tɔ ko kuku pɛ. Ofainɛ, Frimpong We bii yɛ. Kɛ akɛɛ Ayiku Frimpong We. Ofainɛ, lɛ Nii Koo Lai, nɔ mli bote Kanko mli. Ni Wete nɔ mli bote Mampɔŋ Kai, Okai mli, lɛ Nii Koo Lai nɔ mli bote Okai mli, shi bi lɛ hiɛ kpata. Eba lɛ akɛ Nii Koo, naajɔ lɛ yɔɔmɔ ni ba lɛ Nii Koo Lai, ekɛ Akwamuhene ya national mɔ. Kɛtsɔ Odɛi tsɔsemɔ mli, kɛ lɛ hu ena bi ni emɛɛ eshi dɔŋŋ. Wɔ eba lɛ akɛ he ni jɛ ni Akwamuhene kɛjɛ Ayawaso etɔ̃, kɛjɛ ni abakashi. No mli, be kɛ ta kɛ nibii ewo lɛ. Ni Adanse maŋtsɛ, ni ji Tungba, Ayi Tungba, esha nu lɛ, amɛ ni ji Nii Ofori Ankama, Mu Ankama, mɛi ni bahe nakai hewalɛ yɛ Akwamu maŋ mli. Amɛbii ji Ga Maŋtsɛ Ayi Kumase Kumaŋ, Ayɔkɔ Adu, kɛ Mu Ankama bii. Okay. Ni amɛsɛɛ shi yɛ, amɛ atsɛ mɛi ni ji three groups, kɛtee Amerikase ya mli tso. Amɛsɛɛ shi yɛ, eko, no ji nɔ ni bote, eko bote Frimpong mli, eko bote Agbo mli. No lɛ Nii Koo Lai, akɛ, beni ni etsu aba, ni lɛ Nii Koo Lai hiɛ akpata, esɛɛ shi etee Mamfe. No Frimpong We bii, Frimpong We bii yɛ ni ŋmɛlɛtswaa ni amɛyɔɔ Ga Maŋtsɛ. Amɛtsɛ, etsɛ ji mɔ ni yatsɛ ni abawa kɛ Akwamu ta. He ni jɛ ni New Ga Mashie, ena ni efee New Ga Mashie, kɛ akɛɛ ato shishi, ofainɛ yɛ heshibaa mli, jeee mi yɛ, mɛi pii taflatsɛ kɛ awie amɛnuuu shishi. New Ga Mashie, Nii Koo Lai ni akpata ehiɛ, ni esɛɛ shi ejo foi. No ji Amɔŋtsɛ We ni nɔ mli. Amɛjɛ Nii Koo Lai mli. Lɛ, amɛto Gbese, Gbese, no mli Latɛ bii hu yɔɔ jɛi. Bɔ amɛji mɛi ni atsɛ Nii Koo Lai sɛɛ bii ni etee Mamfe, ni ji Latɛ bii lɛ kɛtsɔ Adan bii ahe, ni amɛba, ni amɛbakwɛ sɛɛ. Ofainɛ, bɔ ni ekamɔ nɔ mli fɛɛ abɛ gbɛ ni ji jaase. Okay. Kɛjɛ 1680 kɛbashi 1782. Mɛi Akwamuhene, amɛji mɛi ni taflatsɛ yɛ Ga, Ga kɛ Ga Mashie, ni taflatsɛ wɔtsɛ, wɔ Kete Lawɛ, 1606 lɛ, etee ŋshɔ mli. Ni wɔtsɛ Lakote Adu Awushi, etee Peki, ni eyatao lumɔ Bɔte. Mɛni nakai hewalɛ ji Nungua Gonti. Lumɔ Bɔte hewalɛ atsi Gonti sɛɛ afii kpɔ. No kɛji taflatsɛ woji ewie aloo woji ewu ta sɛɛ, miwie mɔ ko ni yɔɔ kɛ shia bii yɛ, shia fɛɛ shia kɛ Yehowa kɛ bɔfo wo jɛmɛ, ni tsɛmɛi tsɔ emli, ni shia sane ni yɔɔ, taflatsɛ atsu, ni mɔ fɛɛ mɔ naa. Ni kɛkɛ ni abato, nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ni abamu fɛɛ naa, ofainɛ, ta ni abagbo, kɛ ta ni agbo, wɔkɛ Akwamuhene, 1733. Domin eni ŋmɛnɛ ni atsɛɔ jɛmɛ Ga, awo jɛmɛ Abola Piani, wɔbɛ gbɛi ko ni atsɛɔ lɛ Abola Piani. Wɔyɛ Piani, ni ji tsu ni ŋmɛlɛtswaa ni Ayi Tosu, amɛtsu ni amɛyɔɔ mli. Ni he ni ŋmɛnɛ atsɛɔ jɛmɛ Abora pia mli, ofainɛ jeee nakai. Jɛmɛ Ga State Council. Jɛmɛ Ga Maŋtsɛ Ayi Kumate Eku Baŋ, ni ji Ofori Ankama Kayɔkɔ Adoku lɛ. Jɛmɛ ebata, ekɛbaye Ga Maŋtsɛ. Ejaakɛ etsɛ shia ni eba. Beni nɛkɛ niiashinumɔ dani abaahe shi, ni Adanse kɛ Akyemɛi baahe shi, Ofori Ankama eba Gbese shia wulu. Gbese Palace opposite pɛpɛɛpɛ. Atsɛɔ jɛmɛ shia wulu, Kpɛnshia Kue. Ga Maŋtsɛ, etsɛ, ni ji Gu Ankama, eshia, yɔɔ ni Ga Maŋtsɛ nɔ. Jɛi eshi, ni ekɛto Ga State Council. Jɛmɛ ji he ni ekɛ Dutch bii lɛ, kɛ British bii lɛ, na nakai niiashinumɔ. Ni akɛbamɔ Ga naa, akɛ Okaija, Okaija, enɔ fɛɛ nɔ feemɔ, dani Dutch bii lɛ kɛ lɛ baaya ni mina akɛ, taflatsɛ, Dutch lɛ, ofainɛ jɛi ata shi ni awie, ofainɛ jeee mɔ ko Ga Maŋtsɛ shia. No mli lɛ, kɛba 1728 lɛ, etsɛ Nancy Edu kɛjɛ Abola, Fante Abura Dunkwa bii ateŋ. Lɛ ji mɔ ni ekɛ ena Asɛrɛ Edu Asɛrɛ Egbo Ede. Ejaakɛ ni eshi Ga Maŋtsɛ sɛi, ni eja Abola sɛi. Mɛni hewɔ? Domin lɛ, Obutu Abura sɛi kɛ Tungba sɛi, ashamɔ kɛtee. Ofori Ankama sɛi lɛ, Ga Maŋtsɛ Ayi Kumate Kuma ebi Tɛtɛ Ayi Nakwa sɛi mli lɛ, ebo kɛtee. Beni lɛ Ga Maŋtsɛ yɔɔ mli lɛ, nakai sɛi ni ji etsɛ sɛi, kɛ Fante Abura Dunkwa sɛi, nakai sɛi nɔ, no ji nɔ ni ehiɛ. Ni eta nɔ, ni ekɛbamɔ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ naa. No eshi mli lɛ, ebala akɛ ebi namɔ, Ofori Tibo, ni ji Abola Anashibi, ni ji Ofori Tibo, ekɛ Ayi Kɔnsi Ayine, ekomefeemɔ, lɛ finance like wo Tɛtɛ Ayi Nakwa Ga Maŋtsɛ, 1740 to 1782. Ni after no lɛ, Ga Maŋtsɛ nɔ, ebi fioo ni ji Tɛko Abonua. Lɛ ji egbɛi ji Tɛko Tsugbɛ Tswane. Ni ebi ko mɔ ni aya lɛ ji Tɛtɛ Ayi Nakwa. Ni ebafee mɛni, Ga Maŋtsɛ 1782 to 1787. That's the first ruling house. That's the second ruling house. Domin fɛɛ amɛ jaase. Ni Tɛtɛ Ayi Nakwa kɛ sɛi pɛ, Nancy Edu sɛi ni akɛha lɛ, bɛ Fante Abura Dunkwa bɛ mɛni hewɔ? Yɛ Akwamu naagbee ta mli 1733 lɛ, kɛjɛ 1732 fɛɛ naa kwraa nɔ fɛɛ, Abola Maŋtsɛ, ni ji Nancy Edu ni lɛ bɔ, ni homo, ni na surprise ta mli fɛɛ lɛ ji mɔ ni eha nɔ, ena Ga Maŋtsɛ ato fɔ. Domin lɛ Okaija bako lɛ. Okaija eyɛ Dutch, eyɛ Holland, ebako. After no lɛ, enyɛmi fioo lɛ, ni ji Tɛko Diŋ, kɛ Tɛko Tsuru lɛ, Akotia Ɔwɔsika, lɛ ji mɔ ni, ni tsiɛ, ni ji Teshie founder, lɛ kɛ Akotia Ɔwɔsika wie, ni apay nakai Okaija shika. Ni no mli lɛ, ni Akotia lɛ, no hu eshaabi ji Ga Maŋtsɛ Ayi Kumate Eku Baŋ. He ni jɛ, ni Frimpong We bii lɛ kɛ Agbom bii lɛ, amɛdamɔ shi amɔ ni amɛfã Ga he jogbaŋŋ. Makpa bo fai. Kɛ akɛɛ Ayi Bo Otere lɛ, ekolɛ Ayi Kushi gbɛi ni awoɔ. Kɛ mɛi ni ji kakalɔi ni bafã Ga Tungba sɛi, ni akɛhe Akwamu maŋ lɛ, ekolɛ ele akɛ tsɛmɛi gbɛi ni amɛkɛha amɛ. No sɛɛ, kɛjɛ Tɛtɛ Ayi Nakwa sɛɛ, enyɛmi lɛ ni ji Tɛko Tsuru ko ni ebɛ bata shi, Mojawe, ni amɛ Tɛtɛ Ayi Nakwa. Ni Ga sɛi shia, tsɛ, wɔtsɛ, Nii Tɛko Tsuru sɛi bɛ. Ni Tɛtɛ Ayi Nakwa, ena bi, ebi yoo momo. Ebi, ena bi ji Bonyamu bi Sɔɔse, the first. Ebi amɛna bana Mankata sɛi kɛjɛ Obutu. Okay, wɔ, bianɛ kɛji wɔmiitao ejaakɛ ogbala ni bianɛ saŋŋ. Kɛji wɔmiitao ni wɔna akɛ ani mɛɛ ya pɔtɛɛ ni ebɔi jaase shishitoo yɛ Ga. Ofainɛ, 1862. First jaase, klɛŋklɛŋ jaase lɛ ji Botwe Kupe, 1862. Lɛ ji mɔ ni to King Tackie Kayua the First. 1862 ni abɔi Ga jaase. Jaase yeli. Okay. Klɛŋklɛŋ jaasetsɛ, Botwe Kupe, second jaasetsɛ, Kwaku Neri. Okay. Ejɛ Kaki Kome. Okay. No. Wɔ third jaasetsɛ ji Tetteh Ahinakwa Daboame, ni ji Ayikwei tsɛbii lɛ, ni ji Tetteh Kwei. Okay. Wɔ, ofainɛ, ha ni wɔkwɛ bɔ ni ato jaase lɛ shishi ha ni agbɛnɛ shia enyɛ hu ni efeɔ jaase. Yoo, ofainɛ. Klɛŋklɛŋ jaase lɛ Botwe Kupe. Ewie kɛjɛ Teiko Tsuru. Abola mli hewɔ, taflatsɛ, kɛ bɔ ni Tamale jɛ yɔɔ hewɔ, anyɛɛɛ aja lɛ mli jogbaŋŋ. Second jaase ni abaana after beni lɛ Tackie Kome lɛ, 1824 ni abata shi yɛ Sakumɔ Tso shishi, dani abaaya Katamanso ta, abɛ jaase. Shi moŋ wɔyɛ wɔshia lɛ ni ji Ayikai Adjei Tetteh, ni no mli ŋmɛnɛ yɔɔ Ga sɛitsɛ lɛ. Ni no mli lɛ, wulɔmɔ ni damɔ shi jogbaŋŋ. Sɛi ni bɔ kɛtee la wɔ sɛi lɛ, amɛji Gbɔbu Wulɔmɔ bii, ni ŋmɛlɛtswaa amɛgbɛi ji Gbɔbu lɛ, Nuumo Bɔtɛ bii, lɛ ji wulɔmɔ bianɛ. Ni Lakote Adɔshe mli, Laate Kpa, Laate Kpa, lɛ ji mɔ ni ji wulɔmɔ. Nɛkɛ mɛi nɛɛ no mli lɛ, Teshie Kumi lɛ, gbalɔ lɔmɔ ko ni afã lɛ eshishi kɛjɛ La, ebadamɔ Sakumɔ. Yoo, ni Oracle ba, eni jɛ la kɛ Teshie Kumi anyiɛ ta anyiɛ. Nakai ni na Osei Yaw Akoto, no mli fã obɛ jaase, ni ajɛ aba. After Tackie Kome the First, ni ji sɛi ni akɛbawo Ga sɛi tsu mli. Emli, after ni egbo, ebala akɛ shi, bɛ esa ni afee mɛni? Ni egbo lɛ, 6 years later, egbo 1856, ni 6 years, 1862, ni ababo gbɛ. Instead the Council of Elders lɛ, ni abafee lɛ jaase, ni ji three ruling houses ni e-rotate. Mojawe, ni Tetteh Ahinakwa nɔ mli, lɛ ji first ruling house. Teiko Tsuru, amɛji second ruling house. Tackie Kome We, ebafee third ruling house. Yoo, yɛ jaasetsɛ yeli mli lɛ, Ghana Post jio, mɛi fɛɛ jɛmɛ wɔ, Abonu Awo lɛ ni ji Teiko Tsuru We. Klɛŋklɛŋ jaasetsɛ afee Botwe Kupe. Second jaasetsɛ, ejɛ Tackie Kome, afee Kwaku Neri. Third jaasetsɛ afee Nii Tetteh Kwei First. Klɛŋklɛŋ, after 1862 lɛ, abato second jaasetsɛ 1915, 1914, 1915. Ŋtsɔ akɛ no mli lɛ first jaasemɔ egbo. Egbo. Okay, ni first jaasemɔ, namɔ ni eto lɛ maŋtsɛ? Eto King Tackie Tawiah the First maŋtsɛ. Okay. Hewɔ ni King Tackie Tawiah gbo lɛ, esa eto mɔ ko ekoŋŋ. Ni King, egbo dani King Tackie Tawiah gbo. Okay, ŋtsɔ akɛ. Ofainɛ miba. Yeah. Miba, miba no na biɛ mi ba. Okay. Ni King Tackie Tawiah tsɔ esɛɛ, eya la biɛ mi. Ni Yaate Otoga, e great grandfather, ni atsɛɔ lɛ Nii Okai Mensah, ni ŋmɛnɛ nɔ amɛ use akɛ amɛ head of family gbɛi. Lɛ efee lɛta kɛha British governor, supported by Asafoatsɛ Kojo Nseni Mankata the Second. Okay. Ni ayawo Chief Brema Ga Maŋtsɛ. Ni Teiko Tsuru We kɛɛ no way. Tackie Kome bii kɛɛ no way. Ni ji Ama Supreme fight against Nii Okai Mensah, 1910. Okay. Nii Okai Mensah, etsɔ esɛɛ. Ni ebatswa Armah Seipuni, egbo 1915. No mli ni akɛwo second Jaasetsɛ. Okay. Ni ji namɔ? Ni ji Kwaku Neri kɛjɛ Tackie Tominyo. Neri. Okay. Ni hu ni ebatsɔ esɛɛ, Armah. Ni hu eto mɛɛ maŋtsɛ? Ofainɛ, lɛ ebakpa Tackie Obiri. Oh, okay. The first, aloo? Tackie Obiri, Tackie Obiri lɛ, Takashi ni akɛto lɛ maŋtsɛ. Okay. Eyɛ maŋtsɛ. Ni abɛ gbɛi ni ji Piami. Okay. Abɛ gbɛi ko ni awo lɛ Abola Piami. No mli lɛ, shia enyɛ ni yɔɔ Abola naa. Shia etɛ, shi hewalɛ kɛtee Botri We. Okay. No, ejɛ Adiakwa We. Miitao nɔ ni nɔ ko miyɛ jogbaŋŋ. Ni Kwaku Neri bakpa lɛ, ofainɛ, yaa lɔ akɛwo Kwaku Neri diary. Akɔ kɛto. Tamɔ bɔ ni akɔ crack report kɛto lɛ. Ekɛ nibii nɛɛ fɛɛ. Aŋma lɛta kɛtee Britain. Ni aha authority. Akɛbakpa Tackie Comey. 1918. Mɛni hewɔ ni akpa Tackie Comey yɛ nakai be lɛ? Tackie Obiri, wɔshɛko Tackie Comey nɔ. Good, Tackie Obiri. Ofainɛ, kɛ aba ayɛ gbɛjianɔtoo ni akɛtoɔ maŋtsɛ. Okay. Akɔ subaŋ kɛ sui ni yɔɔ emli. Kɛ enifeemɔ esaaa tsɛmɛi ahiɛ koni ekafee egbe tsɛmɛi eguɔ. Okay. Ayɛ charges ni akɛyɔseɔ yɛ lɛ maŋtsɛ. Dani atsiɔ lɛ kɛkpasaa shi. Okay. Ekɛ atsi lɛ kɛkpasaa shi, ayɛ be ni atoɔ, shi etee nɔ, belɛ esa ni ajie lɛ kɛjɛ sɛi nɔ. Okay. No akɛkpa Tackie Comey. Okay. Tackie Obiri. Tackie Obiri. Okay. The first. Okay. Shi mɛni, shi mɛni pɔtɛɛ ni efee ni wɔnaa kpa lɛ? Ofainɛ, nibii pii, kɛ okwɛ mɛi pii ni taoɔ mi bo ba nɛ ko. Bɔ ni eya ni ekɛ tsɛmɛi, ekɛ ekomɛi damɔ fioo nii. Okay. Ni ebi egbɛkɛ kɛ tsɛmɛi anii. Okay. Ni ehiɛ sui srɔto nii. Okay. Ni ana akɛ bɛ hetoo ni ehiɛ, ehu Ga. Okay. Ona nɔ ko kɛkpa lɛ. Okay. Ni awo, ni yato to kane. Eni. Okay. Tackie Yaboi. Okay. Lɛ akɛ bɛ lɛ, ni akpa Tackie Obiri yɛ. Bɛ mɛni, eba ni, ebaye Ga Maŋtsɛ. Oh, okay. No mli Kwaku Neri nɛɛ, be ni lɛta baaba ni akɛbaakpa Tackie Obiri yɛ, egbo no Council of Elders ni ji jaase yɛ. Amɛji mɛi ni kɛ amɛnɔ mli. Ni ato be yɛ Sakumɔ tso shishi. Ni akɛkpa Tackie Obiri. Okay. Ni akɛto Tackie Yaboi. Tackie Yaboi ni hiɛ mli, Tackie Comey bii yɛ. Ni amɛte shi ekoŋŋ, Akwete Alanta. Otsaame Tackie kɛ mɛi, Ashaloko, papa mɛi kɛ nii. Ebala akɛ shi amɛ hu, no we bɛ esa ni akɛ Tackie, bɛ esa ni awo jaase. Ni ababote Tɛkɛ Ayinakwa We ni ŋmɛlɛtswaa nɛɛ atsɛɔ no Amugi We. Akɛbato Nii Tetteh Kwei the first. Ofainɛ, no hewɔ ato lɛ in which year? 1926. 1926. To 1931. Okay. Ni etsɔ esɛɛ. Okay. Bɔ ni jaase shia etɛ, jaaseyeli lɛ ka shi nɛ. Okay. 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 Hewɔ, lɛ hu eto